Siapa aku? Di mana aku? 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 Siapa aku? Di mana? Oke. Kita. Videoin. Ah? Ayam goreng aja lah. Hei penonton, apa kabar? Ini begini nih Bang Pian ye. Kalau siang-siang sebelum sholat johor ye, kita makan dulu. Makannya deket masjid. Nah, ini kebenaran kali ini ya, Ogut makan nasi padang di pinggir kali Cisadane, tempatnya Bang Pitung sono tuh, di bawah itu tuh. Ini di atas jembatannya nih, ini makanannya nasi padang ya. Enak dah, ojos gandos, mantul, mantap betul. Mantap betul. Pedas tapi enak nih nasi padang. Aduh, keringetan dah. Aduh, makan lagi. Kita nikmatin aja dah Bang, makanan yang ada ya. Nasi padang ya, nasi padang fenomenal di zaman sekarang. Nasi padang, aduh enak banget ya. Dia paling murahnya ceban ya, ceban kita makan. Tapi malu Ogut mah kalau makan di sono, bajunya kotor, tukang kelilingan. Ini kayak begini nih, no, lihat no rempah-rempahnya no. Nasi padang pakai ayam popnya sama daun singkong ya, habis sama daun singkong makan lagi. Dos gandos dah, mantap betul. Udah pada makan, gue makan duluan Ogut. Maksudnya kena jenggot ini makan. Biasanya sih kalau habis makan maem siang begini nih, Ogut udah begitu start dengerin ajan sholat johor dah tuh ya, ajan sholat dah. Iya ajan johor biasanya tuh kan ajan dah. Hayya.